Хуарз. Берӕнзти ӕнӕнезӕй дзӕбӕхӕй куд цӕрайтӕ, уӕ кусти ба берӕ бӕркад куд ӕй, уӕхӕн амонд ин еунӕг Хуцау саккаг кӕнӕд. Мӕнӕ ци гъуддаги фӕдбӕл мӕмӕ фӕдздзурдтайтӕ, еу уой туххӕй ӕз еу къуар загъди кӕндзӕнӕн. Мӕнӕ ци календарь искодтайтӕ, уоми дууӕ мӕйсемаг январи уодзӕнӕй фӕсбадӕни бӕрӕгбон. Ма еу уой туххӕй еуминкъий радзорунмӕ гъавун. Фӕсбадӕн Дигоргоми устурдӕр бӕрӕгбӕнттӕй еу адтӕй. Уӕдта еунӕг бон нӕ адтӕй, фал къуӕремӕ хӕстӕг бӕрӕгбӕнттӕ адтӕй. Ма райдайуонцӕ сабати, сабати галӕвгӕрдӕн адтӕй. Галӕвгӕрдӕни фӕсте хуцаубони кувд, устур кувд, гъӕугувд, уӕдта алли хӕдзарӕ дӕр хецӕнӕй кувд искӕниуонцӕ ма Устур Дигорӕ медхонх ечи рӕстӕги нимад адтӕй устурдӕр гъӕутӕй еуебӕл. Ма хе ечи гъӕуи адтӕй устурдӕр бунат кӕмӕн адтӕй, еуӕхӕн бӕрӕгбон. Фацбадӕн берӕ адӕм еунӕг ӕнӕхӕдзарӕ цохӕй еумӕ кувтонцӕ, нимадтонцӕ ечи бӕрӕгбон. Изӕд кӕчи фӕййервӕзун кодта берӕ адӕм емини дзамани. Емини дзамани адтӕй ечи гъуддаг ӕма ӕрцудӕй устур гъуддаг Иристонбӕл берӕ адӕмтӕ емини дзамани фӕццӕгъдуни нцӕ. Ма син бацӕуионцӕ берӕ гъӕути байзадӕй ечи адӕми зиӕнттӕ, ечи едетӕмӕ гъӕутӕн сӕ зиӕнттӕ уодӕгасӕй байзайуонцӕ ма уотемӕй. Идауӕгӕн Устур Дигорӕмӕ уотемӕй фӕззиндтӕй ӕма нез бацудӕй уордӕмӕ. Нез ӕхе лӕги формӕ искодта ӕма иссудӕй Устур Дигорӕмӕ хӕстӕг хеуотӕ надбӕл ма ибӕл фембалдӕй изӕд е дӕр ӕхе лӕги формӕбӕл ма ибӕл фембалдӕй ма дӕ бон хуарз, дӕ фӕндараст, дӕ гъуддараст чердӕмӕ цӕуис, гӕмӕдан мӕнӕ Устур Дигори адӕм фӕццубурдӕр кӕнун, зӕгъгӕ, бавдиста сӕмӕ уотӕ. Ма е вот идауӕг ӕхе байлӕдӕрдтӕй айӕ незӕй айӕ адӕм фесӕфдзӕнӕй, зӕгъгӕ, ма фӕснӕдтӕ ӕхе фӕййеуварс кодта ма Устур Дигорӕмӕ иссудӕй, ма хӕдзар-хӕдзар фӕззилдӕй ма адӕмӕн фегъосун кодта, нез ӕрбацӕуй ӕма уӕхе багъӕуай кӕнетӕ, маке ракӕсӕд ӕндӕмӕ, зӕгъгӕ. Ма еу нӕуӕг цуд силгоймаг киндзӕ адтӕй Хуймантӕмӕ, ма хейе нӕ фегъуста, ма ее нез ку рбацудӕй уордӕмӕ, уӕд хейечи нӕуӕг киндзӕ райгон кодта дуар ма хейе фӕззиан ӕй, уой фӕдбӕл ба хеуӕд авдемӕй Хуймантӕй Хуйманти муггагӕй фӕззиан ӕнцӕ. Ма уой фӕсте Идауӕг ӕрба ӕхе чырагъи къудурон фестун кодта ма нези фӕдбӕл базилдӕй, ма цӕфсгӕ-цӕфсгӕй ма фӕдбӕл базилдӕй, ма зелгӕ цудӕй, ма нез фӕттарстӕй ма донмӕ ӕхе багӕлста, ма дон фӕлласта. Идауӕг базилдӕй донордӕгмӕ, донордӕг гъеуоми ӕрминӕгӕй ма гъеуо чирауӕн бӕласӕ ӕрзадӕй, ечи бӕласӕ уой фӕсте иссӕй куфтонӕ, куфтонӕ ба уотемӕй ӕма Устур Дигори гъӕуккаг хестӕр адтӕй Хуймантӕй Гими. Ма Гими хе адӕм ӕрӕмбурд кодта Нихӕсмӕ. Нихӕси радзурдта, еуӕхӕн хуарздзийнадӕ ӕрцудӕй идауӕг нин нӕ адӕми фӕййервӕзун кодта ма гъеуомӕн искӕнун гъӕуй кувд. Ма баунаффӕ кодтонцӕ Устур Дигори, кӕми ин искувтӕ кӕнӕн, зӕгъгӕ, ма райстонцӕ саздахъ ма саздахъӕй фехстонцӕ ма фат кӕми суайа, гъеуоми искӕнджиан, зӕгъгӕ, ма ечи саздахъӕй ӕхст бууат абони дӕр кувтонӕ бууатӕй ма си берӕ адӕм, Устур Дигори адӕм гъеуоми ечи фӕзи донордӕг еуме ковунцӕ алли анз дӕр. Зӕронд нимадӕй нӕуӕг анз ку райгуруй, уӕд дууӕ къуӕрей ку рацӕуй, уӕд гъеуӕд ечи сабати гал нивгӕрдунцӕ, хуцаубони ба цуппӕрӕни уӕнгӕ, хуцаубони цуппӕрӕни уӕнгӕ е нимад бӕрӕгбӕнттӕ адтӕнцӕ. Ма цуппӕрӕни уӕнгӕ изӕдтӕ адӕми формӕбӕл ӕрцӕуионцӕ гъӕумӕ, фӕкковиуонцӕ адӕми хӕццӕ, фӕууионцӕ, удта цуппӕрӕни ба цӕуӕн цуппӕрӕн адтӕй ма уӕдта рандӕуионцӕ етӕ изӕдтӕ цӕугӕ кӕниуонцӕ ма еунӕн дӕр хецӕнӕй никкӕниуонцӕ косарт. Ма еци косарт е дӕр бӕрӕг бонбӕл нимад адтӕй. Ечи рӕстӕги ка бацӕуидӕ гъӕумӕ, уомӕн уордиги рацӕуӕн нӕбал адтӕй. Е цалингӕ изӕдтӕ уоми уӕдиуӕнгӕ цӕуӕн цуппӕрӕни уӕнгӕ цӕуӕн нӕ адтӕй. Еуӕхӕн бӕрӕгбони фацбадӕн, фацбадӕн устурдӕр бӕрӕгбонтӕй еу Дигоргоми е хестӕр устур Дигори хестӕр адтӕй Хуймантӕй Гими, зӕгъгӕ. Кадгин лӕг адтӕй ма е нихӕсмӕ адӕм ку рӕмбурд кӕнидӕ, уӕд уоми ци баунаффӕ кӕниуонцӕ, е адтӕй алкӕмӕн дӕр ӕнхӕст кӕнунмӕ ихӕсгонд. Ема Гими ци унафтӕ бакодта, е адтӕй уӕд фацбадӕнтӕн райдайӕнӕй ӕ кӕрони уӕнгӕ уомӕ игъустонцӕ адӕм ма хе ӕнхӕстӕй кодтонцӕ. Е нур дӕр Гимий кой ечи рӕстӕги емини дзамани куд адтӕй, е федаргондӕй ма уой кӕстӕртӕ дӕр ӕнхӕст кӕнунцӕ. Идарддӕр ма еу гъуддаг ечи рӕстӕги идауӕг адӕми ке фӕййервӕзун кодта, е исбӕрӕг ӕй уомӕй, ӕма иннӕ гъӕути Дигоргоми дӕр, уӕдта Иристони берӕ уобӕуттӕ ес, кӕми кумӕ адӕм уодӕгасӕй бацӕуионцӕ ма уоми зудтонцӕ, нӕбал райервӕзтӕн, зӕгъгӕ. Фал Устур Дигори уӕхӕн уобӕлттӕ адтӕй ӕгасӕй дууӕ, ма хетӕ дӕр фесавдӕнцӕ. Ӕндӕр чин адтӕй, берӕ адӕм фӕййервӕзун кодта идауӕг, ма ин табуат хуарзи банхус кодта, адӕмӕн фӕййервӕзун кодта. Ема ин табуат ма ечи кувд ӕносмӕ куда уӕхӕн амонд уотӕ. Берӕ адӕм ба дзӕбӕхӕй ӕнӕнезӕй кайбӕ ковуй ба куд устур бӕрӕгбони берӕ адӕм ӕрӕмбурдуй финги фӕууй хестӕр хестӕри дӕллӕ бадунцӕ дуййемӕй дуккаг хестӕр ӕма ӕртиккаг хестӕр ма сӕ рази фӕууй куфтӕгтӕ. Еци куфтӕгтӕмӕ ӕвналӕн нӕййес, цалингӕ хестӕр ракова ӕма радта ковӕггаг ма хе ковӕггаг кӕстӕртӕй ка зӕгъа, ечи куфтитӕ амменонтӕ уодиуӕнгӕ, значит, унӕн унӕм ӕвналӕн нӕййес. Ковгӕ кӕнунцӕ бӕгӕни, ечи бӕгӕни сӕрмагондӕй конд фӕууй фӕсвӕдӕни туххӕй. Ма уомӕн ахуадӕн нӕййес, цалингӕ кувд ӕрцӕуа, уӕди уӕнгӕ ин ахуадӕн нӕййес. Ма фӕууй се хе ӕгъдау куд фӕууй, уотӕ. Ма раттунцӕ хеуӕттӕ раковунцӕ раздӕр уӕдта ӕгъдау дигорон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ уотӕ ма алли кувди дӕр фиццаг кувд фӕууй Хуцауи туххӕй. Мӕнӕ аци кувди ба дуккаг кувди фӕууй идауӕги туххӕй. Еунӕг аци кувди фӕууй е уотӕ дуккаг кувдӕн идауӕги ном иссерунцӕ, иннӕ кувдити иссерунцӕ Уасгергий туххӕй, фал фӕсвӕдӕни кувди дуккаг кувд фӕууй идауӕги туххӕй. Ма ечи ӕгъдау федаргондӕй, ма абони дӕр ечи ӕгъдаубӕл Устур Дигори дӕр, Сурх Дигори дӕр, горӕти дӕр ин кӕнунцӕ а куфтитӕ ма еуоми дӕр еуотӕй дуккаг куфт фӕууй, идауӕги ном иссерунцӕ. Ечи кувдти изӕдтӕй даугутӕ уой фӕсте адӕми дзӕбӕхдзийнадӕ куд фенгъезуй, уотӕ кӕрӕй-кӕронмӕ хестӕр кувдтитӕ рауадзуй. Уой фӕсте адӕм алли хӕдзарӕ дӕр хецӕнӕй искӕнуй куфтӕгтӕ ӕртӕ къерей ма иссеруй идауӕги ном. Нӕ сӕрӕгас уодзӕгӕ сӕхе бафӕдзӕхсунцӕ идаугӕ, цӕмӕй син сӕ бийнонти дзӕбӕхдзийнадӕ ниффедар кӕна, уой туххӕй.